Smishe Jimmy Ógartaigh Tomadan Jaw Druglan Micil Smishin Priov Stiller Druglan Micil Tomadan Jaw Nishimor on the Tra Nainus Muyard Mudan Sheo Bloon Distillery Nerin. So it's Gradam Micil and that is she Gaeilge Príomh Tanga Tanya chud is smuang is as Connemara was and that is as in Joan was leva feeding of agus Bhí Gaeilge gúnaí mar parts go cultarang. In the buid eile luag bhí mis gar go moch rudaí in Gaeilgeán, so mar hampla downshad dinta inéading, sláin sa wá, tá coppla focail ar chuile buidal ach an buidal is smú is ceantam is anam bhródú faoi ná an ceannaring imid le kneecap, tá súlam go chuile an ól faoi kneecap ach tá lipid an omland trí Gaeilge, so tá chuir scríomhta in Gaeilge dinta inéading ar nó agus fiúan an cool seo bhíonn se caint faoin cardis is muid éin agus kneecap is muid duine an patín specialta seo. Na buid eile mar tá Gaeilge cíntáin slán saháin dinta inéading ach tá sí se an specialta ring an Uachtar Gaelach is Edis Sean Wahis na Lada Wamo Bríd is na sin a haspáint ar a bhhar sead achad scríbnach gan Edis a hain in Gaeilge le na haspáint go bhéh a Edis satán agus ní léon den eile is cinálbhard specialta le comóraíonna ar Bríd Chearach. Chomá lei sin tá seirbhí sí an trí Gaeilge don muid tar sí trí Gaeilge mas anna gana in omlan in Gaeilge nó má tá daoine gairt na anna gana cháthangach. So tríd na tar siile agus choirt a dhéanaan muid tá Gaeilge an mar sí ar príomhthanga tá sí tanga dúchais an chomhlachta tá. So muid gar sin a spáint in na tádaí le go tain.